Dua ga na life balavu ya, ko a lako sara mai soli. E matamuni Turaga, noqu cala au kila. Au sa veivutunitaka noqu ivalavala ca. E matamuni Turaga, noqu cala au kila. Au sa veivutunitaka noqu ivalavala ca. Turaga ni solia. Amen. Thank you. Io. Thank you. na masu. Tamai keimami vakalomalagi, keimami cuva tale ena nomuni serau ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na Tamai keimami na nomu vakarautaka na siga vinaka nikua, na kena itavi bibi keimami sa vakacavara ena siga edaidai. Na nomuni tamata o ni sa mai kaciva, ka sa mai vukevuke yaga, ka sa mai liuliu ni vuvale. Ia dina Tamai keimami, ni dina sa mai qarava rawa na kena itavi. Ia dina Tamai keimami, neimami bula, ko ni sa kila vinaka kece ga na noqu siga ni mataka. Vinaka vakalevu na Tamai keimami na veiwekani era mai dabe. Keimami sa kerea vei kemuni na Kalou na itavi sa vakarau vakacavara yani oqo, na itavi bibi. Keimami sa kerea tale ga na Tamai keimami, na nomuni tamata o ni sa vakarautaka dua na tikina kena lai tawana, ka me lai marautaka tale ga na maroroi ni siga ni sucu kei na tawase ni yabaki. Vinaka vakalevu ira na sema vakadra, veiwekani era mai dabe ena vuku ni veitalaci sa vakarau vakayacori oqo na Tamai keimami. Ia na Tamai keimami, me yaco ga na nomuni lewa. Keimami sa qai masu, saga dua tale na yaca, ena yaca i Jisu duadua ga na iVakabula. Taba. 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 Mai na senikai. Mai na marama. Mai. Komarua. Kele. Kele. Toso. Dou tu vei au, kau na tu vei kemudou, kevaka dou na toso tani vei au, dou na sega ni rawata e dua na ka. Ena yaca ni Kalou levu na Tamada, kei na Luvena kei na Yalo Tabu, sa veikidavaki vakararaba sara tu vei keda na lewe ni vavakoso eda tiko rawa ena mataka talei vinaka nikua. Veikidavaki sara tiko na nomu yalewa kei na nomu bese. Vei ira sara na turaga kei Ono, kei na nodra veiwekani, matanitu e tolu, na yavusa levu na Samutoyatoya, keda levu i Vukisei, wara ni momo levu na Tui Vuda. Sa veikidavaki tiko koya na vuku ni lotu veitalaci vua na wekada. Sa dau malumalumu koto ena kena maliwa ena mataka ni siga talei. Na ituvatuva saka ni lotu ena qaravi ena siga nikua. Lagati ga na matai ni sere, cabo na masu, vaka na masu turaga. Lagati sara na sere tavake, sa na qai wili sara na nona lesoni. Oti sa na qai tau tiko e tolu na vosa ni veivakacavutaki, vosa ni vanua Vuda, vosa ni vanua na Burubesi. Sa na qai toka ga na qai tavi mai na lotu. Oti sa na qai lala na sere ni vakavinavinaka. Soli vanua vei keda na turaga ni talatala ni koronivuli. Tini na noda lotu ena dua tale na sere. Kei na masu, na masu ni veivakacavutaki, na qai vakacavara yani na noda veitalaci ena noda daru kei sa vakataki. Mai na tiko sobu na ivavakoso. Vakatataka so na ituvatuva ena qaravi ni siga nikua. Sa sega ni balavu, sa vakasaqara. Sureti na ivavakoso me da raica vata na matai ni sere, ka vitu sara na karua ni sere. 72. Kemuni ka sa cecere na nomuni loloma na neimami Kalou. Keimami vakavinavinaka vei kemuni ena vuku ni nomuni tuvatuva ka mavosa. Rawa ni keimami raica tale vata na matanisiga vou. Sa vakaraitaka vei keimami na nomuni loloma e vou ena veimataka kece ga. Era seretaka na veimanumanu e tautuba, na veika bula. Era seretaki kemuni. Era vakavinavinaka vei kemuni na neimami Kalou. Keimami sa tu e dua na musu ni gauna, lako curuma tu vuravura na dredre. Ia keimami vakavinavinaka ni sa dau kunei ga na vakacegu kei na sautu kei na qaqa ni keimami vakarautaka na neimami bula vei kemuni na neimami Kalou. Sa dabe sara na vanua, sa dabe na vanua na duruvesi, na dra veiwekani. Keimami vakacaucautaka ena bula ni nomuni talai. Ko ni a vakaqaravi koya ena sua ni cakacaka kei na colati na kauveilatai, vakararamataki yani na vanua butobuto. Mani vakavinavinaka ni sa rawata na nona itavi. Ko ni sa kacivi ira lesu tale me ra gole yani vei kemuni na neimami Kalou. A sa biuta tu mai e dua na idusidusi me keimami na muria, cola galugalu ga na kauveilatai ka muri kemuni na neimami Kalou cecere. Se mani vakacava na dredre ni bula, se mani vakacava na ulunivanua, se mani vakacava na titobu ni wasawasa, keimami na muri tiko ga. Dai sa tu mai kina na vakacegu kei na bula sautu, ko ni na waraki keimami kina na neimami Kalou. Keimami sa nanuma na neimami vanua, vanua vuqa, na vanua na duruvesi. Varurugi ena nomuni loloma kei na vakacegu me ra kunea na sautu kei na bula macawa ni ra sa vakarautaka na nodra bula vei kemuni na neimami Kalou. Qori sa na neimami masu sa dei me caka vei kemuni ena mataka tale edaidai. Sa cabo ena uluna ni vakabauti kemuni, sega ni yaca, kunei kina na qaqa, na vakacegu. Yaca tale ga ni bula, yaca ga ni qaqa, yaca ga ni Luvemuni o Jisu Karisito na neimami iVakabula. Sa dau vakatavulici keimami, keimami masu vata ka kaya: Tamai keimami mai lomalagi. nikua, sa laurai mai na Railetu i Kadawa. Na ivola ni Same, na kena wase 84, na tikina e 12. Same 84, tikina e 12. Kaya vaqo vei keda na iVolatabu: Jiova ni lewe vuqa sa kalougata na tamata sa vakararavi vei kemuni. Me leguva vakalougatataka na Kalou, vuku ni nona vosa sa rogoci rawa vei keda ena mataka ni siga ka vinaka. So sa tu na loma qo me na tau kina na vosa e tolu. Vosa ni vanua Vuda, vosa ni vanua na Duruvesi, kei na itavi mai na lotu. Na tauri ni lotu na Wesele ena siga nikua, tokona na lotu na sa na kilai na nona ilesilesi ni Voice of Viti. Talatala ni koronivuli o Joseph Wesele High Bible School. Tauri ni lotu na tiko na vakasewaseo na Vunivere, na me vakatoka. A ruarua e tavi o Tai Jona Tawai. O Tai Sai Lavadra, naba rua. A luvedre o Taueve Cala, o Tacini, Tai Viliame Mokonagiwa. Luvedre na Vunivere i Vuda. E tini na rua na itacini, tuvani o Momo Apisai Rabiti, e tavia o Apisai Vavana na katolu, ikatolu, o Nene o Litiana Matanidabua. Na veibulu a qai mai veiqaravi vua na qaqa sa tau sara tiko i Tata. Na cava o Tai Kovani Viliame Devo, vakabauta na lotu ni na vanua levu mai Australia. Dina na sa kidavaki kemuni na marau na bula vinaka, kemuni sa rau tiko mai na lolo qo. Sa mai talai na levu vei kina na siga nikua. Sa vakacala tu ya na vuni rara i Seisei, sa vakacala tu ya na rara i Seisei. Se na gauna cava ga kena mai sa vei na iyaloyalo ni talai me vakaliuci na lotu ni Jimenisiere me baleta na vuni kina. Ni taravia na Jona Yaqayaba, o koya a toki vere cala kina na gauna. Ni veitini na nene o Vananai tale mai Malia. Ko so ni veitini na Tuvere i Vuda. Makawa me ko Viliame Mokonagiwa. Na veitukutuku na mo. E mo veitukutuku cake me. Sa vakila tiko na dau vata ko Tai. Tai na nona turaga ni yakusa, ina tububere, ina sema ga ni no ni veiwekani na rara dikiratia. A kena levu baba me na levu mataqali yalo e tabula. A mai toria. O, a mai vakavou ina dela vure cakacaka. Vua na turaga o Tai Joni Tawai. Vakarai lutu vei au Tawai Cakacaka me vua me mai lia me kutaka na lutu. Na lewe veiwekani vua na tubaba e sa rai e sa rai. E lia na yaloyalo ni gone cia vua na tubaba e tu ke na lia na tata ka vua na tu ina lia na keria me tu vai rata me na vosa. Talai rawarawa me na vosa na mate. I lia na mate. Au na gone ni vanua. E dau mawai. Au na gone ni lotu. I lia na lia tu. Ila me na matanitu. Ni sa oti me na levu ni veiqaravi vakacakacaka. Kila tiko na sema ni veiqaravi vakacakacaka vakamatanitu. Kila tiko na sa tu na vakamatanitu. Na levu assessment. Ni bale tiko na tubaba, na levu a bau tiko na tubaba. E levu cake sara na Koya dau vakaveicheka vakalevu na liga vakalevu. Na vosa na komiti meu vakaciru na lesu mai na bose vakayabaki. Sa taro sara na levu tu vaqo. Dau via o Maciu kemuni. Kemuni e taro sara mada e a dau bose tu na bose tu na bose vakayabaki. O tu waraki ira tiko kina. Ka vakamacalataka na tu. O kemuni na dau bose kina na veilesi na Dina ni sa oti mai na bose, bose vakayabaki na soso. Au nanuma meu sa na vakaraitaka mada yani vei kemuni e dua na noqu vakanananu. Ni tukuna. Na gauna sa talavo tu qo, au na bula e dua. Kena karua, tou sa na vakarau yacova yani qo na yabaki dua na century vou. Tou sa cabe tiko na nomuni yabaki 1998. Io. Ni na kila vinaka na italanoa ni vanua o Vuda, qo na nona tiko mataka na Vuda. Na rerevere ni leqa vakasama na tu vaqo, ka vakasama, au sa taura rawa na vanua ni vosa kina. Vakasama sara na qori, ni ratou yaco ga mai na lesu mai na bose vakayabaki. Ni lai vakataka sara na vakanananu vei iratou. Baleta ni na tiko na turaga ni Tokaikere. Taro sara o na cava ni rawa ni tukuna me baleta na ka au se bera ni vakaraitaka. A qai o na tuvava, o Vuda me mai tarava na bose levu Viti. Mai, toro vei Lulu sara. So na leqa tu na baba vei tarava. Qai karua ni vakavakaya. Vei au sa kerekere. Vei mo lewe ni nomuni komiti, kevaka e mani dua na komiti me qarava na bose Viti. Mani na gonocia na vatu kei Pilote e sa makui, bera ni rusu mai Vutu ni Joni Sele, e ni voli koto ena komiti. Ira sara e 24 na lewe ni komiti digitaki, vata kina na matanitu kei na vanua. So na 24 sogi, levu a rau na tuva. Au itatari na tuva, au kaya au tuva. Au sega ni vakarorogo na sa na vaka. A lai turi na, tara na bose komiti ko na bose komiti. Me lai yacovi ni bole leqa me lewe ni komiti ni na kea duri na leqa vakaitaki ni na matabose sa maba me lai waraki Vuda na bose levu vakaturaga. A tara ena yabaki 2003. Ni na noqu kena ni taba e Kikoto. E ko sa tu na momo. Na mali wani dra no na momo ni wani Vuda. So ni na lea dau Tolu tu na vanua sa mai saini mateke na vanua e Vuda. So io ni talanoa kila tiko, okay. Sa mai sara na vua na lea dau yalo rewarewa, lea dau yalo malumalumu, lea dau yalo bolebole, me vutia na itavi e vakayacori e vua na. Sa vakavinavinaka vakalevu na Dupis, na tuai kina me iqaravi na somate. I vua na qaqa mai Ono, na sega ni vua me iqaravi na turaga i Sisi. Sa vakavinavinaka vakalevu na tele na qaqa na itutu vakadodonu me iqaravi, me levu na tara na momo. Na vanua sa na rara e Sisi na siga nikua. Sa vakavinavinaka vakalevu tou na veiwekani, tou na yaluve, na yaluve tani na sala. Turaga sa yaga vakalevu sara. Na veivanua na lotu ni matanitu. Sa lako sara ya. Na Tui Muda, na itaukei ni Crusade. Au saka tale ga na lotu, au saka tiko e Restoration Gospel Church ena mataka ni siga vinaka nikua. Ni tiko saka turaga, marama, kei na kena mataveiwekani lomani ena siga levu vinaka nikua. Sa vakavinavinaka e tukutuku ikarua. Au sa tu cake ena mataka nikua, tukutuku ni Juvesi, na kena yavusa, na tukana, na ka vakayaya sara. A cava o rawa ni kaya ni baleti Maciu Vitoroginoa Babiau? Ko mo Babiau e vakabula ni na kusa matana ena mataqali Maceva. A nona isolisoli mai vua na Kalou, se nona itutu vakavanua, ko se turaga ni Taivusa. Sa mai vakarorogo sara toka ka vakaroroya, ka gusia, se ni ka vouya. Talesia Kalou ni kina, se veivanua. Tua sara mana, na maroroya e lesilesi. Se itavi, tua sui sara tua. Tua sa vakavinavinaka vakalevu kina, na mataka vinaka nikua. Ni sa qai lua na gone ono, sa biuti ono, Babiau. Sa tamata vakayalo, sa vakasama itutu. Sa tamata sa toka, koronivuli mai Vuda. Sa lako mai Suva, sa mai sota, sa vakavinavinaka ena nona veitalanoa koya ena vanua o Vuda. Vanua mo na kauta lesu na itukutuku volai ni veiyavusa. Itukutuku ni veiyavusa, ka ni itukutuku ni veiyavusa. Ena Kauadra, Loa, i Onelau. Na itukutuku mai tu mai muri, Vuda, Kauadra, Kaukuti. Bale sini beka mo dua taka sini mai Buluti, Vuda, dua, dua, Onelau. Volai ko na nau. Sa turaga, turaga ni Vuda, sa turaga ni Vuda. Ka vakavinavinaka vakalevu sara na siga levu nikua. Ka vakavinavinaka na vanua o Vuda. Ka vakavinavinaka na lotu. Ni tavi ka mai mavakavoli ko Maciu, na veisusu, na veiqaravi, na loma ni vanua. Sa vakavinavinaka na vanua o Vuda. Ni rairai na maroroya, tama maka tu beka. dusi mamawa, o dulesi, o lutu vakaleleka, bula ni vakayago. Sa nanuma, sa na kere ni vosa sara ga ena turaga na tekivuna. Ni a mai vakarau sa mai na veiqaravi na veikini eso. Ia ka o sa ni a vakarau na veiqaravi. Mai e sa na ka vakayacora. O mami au sa kula ni mata nikua. Na bula sa na mata na kiono. Tuni ne usu mata na loma. E sa na mata na mata. Mo tiko na turaga na tekivuna, tiko na rumu vuda, tiko saka na tani dou, tiko na vakakoso. Mo tiko cake, mo tiko cake sara. E tukutuku na tiko mami au. Sa vaka nei. Koya na Aisea wase 41 tikina e 10. Kakua ni ko rere ni sa tiko kei iko, kakua ni ko tataya ni sa nomu Kalou. Au na vakaukauwataki iko, io au na vukei iko, io au na tokoni iko ena ligamu imatau sa dau kina. Na yacova vakayalo na wawa sa bibi tara na gauna ni tamata tiko na iwa i makare sese, ka matava yani vei da na koivuda ina siga na iwa. Tabu ni yaga levu na voya vakuni. Ara sa solia na leqa cola ina kena itagiti tu na kauveilatai Jisu. Na veigauna sa oti ya me yaco vei keda na siga vinaka nikua. Na tagi ni ara vakaitagitaki kina vakalevu sara ena vuku ni lotu, na vuku wasewase, ara dau ni autu ni soqosoqo ni momo, ni soqosoqo ni momo ena yalo ni noda lako sara. Ara tutaki ni yatu na cakacaka savasava. Na kena kau na tata ni Kalou. Dua rua keda. Vakavinavinaka ni, vakavinavinaka ina vesi. Ni boti a me na momo. A biu me na dela na vesi na sa veiyaga. Na lotu ni vanua vuda. A te duru vesi, wawa ni lotu ni vanua vuda. Na duri vakalevu. Momo na tani na overtime. Na duri bale na yalo ni loloma. A dau levu tu vunau ga ena veigauna. Na veilomani ka na veiyavata. Dau kila ni na vakacegu. Sega ni gatule na lewenilotu na Buda. Gatule na lewenilotu na Buda. Na vision na vugo. Na ravi musuki ka na lava na vake. Mutu me ka mutu vale. Na veiwavayalo na temu mani sina ni vua. Sa tama lau sa ni mutu ni na kale. Na 18 ni sere, me sere ni valu na. Ture ni vavakoso me da ture. Valu na kena na kata ni Kalou, valu na kena. Ina sina ni na ni. keda vosa ni Kalou. Me vosa ki vei keda na gauna, ka vosa tale kina ki vei ira na, e vosa ki vei ira na dravudravua, e vosa tale ki vei ira na vutuniyau. E vosa vei ira na bula vinaka, e vosa ki vei ira na yalo taumada. E vosa ki vei ira na lotu, vosa tale ki vei ira era sega ni lotu. E vosa tale ki vei ira na turaga, e vosa tale ki vei ira na kawa. E vosa ki vei ira na iTaukei, e vosa tale ki vei ira na vulagi. E vosa ki vei ira era vakacegu tiko, ka vosa tale ki vei ira era rarawa. E vosa ki vei ira era tiko veilecoi, ka vosa tale tiko ga ki vei ira era mabusa tiko ena veiqaravi ena loma ni Viti. Ena vosa ni Kalou ka viniki vei keda nikua. Ka vakavinavinaka vei na tabaki na ilakolako. Sega ni vakarautaka mai na lesoni, na lesoni kina na ka e toka na tiko. Na Same 89:12. I Jiova ni lewe vuqa, sa kalougata na tamata sa vakararai vei kemuni. E sega ni dua noqu nanuma ni dua vei ira na tiko Volatabu yani, ni sa koya na ka mai veitalanoa tu e dua se tiko Volatabu ni vuvale, na vakavinavinaka. Na noqu itatau ga, tau ga mai na lotu. Na gauna kece ni somate, na gauna mate. Ena gauna na dau veivuke kina na veivinavinaka na veika eda tala yani. Na gauna ni tatamusu, na kena vosa, au dau vakataka na vanua, dau ira. Ena dau toki kina, e vuqa sara na ka me kila, o ira ni mai tala yani. Vei kemudou sara na matavuvale, me na tuku vei, sa bibi kina tu na tu, sa qai vo mai ko vakuria na cakacaka na ni karau. Na rai wase 10, wase tale. Na mai ni karau na vakuria, na vakuria. Ni se qai yabaki 25, sa raica rawa o koya na bula e yaco na bula, na yaco na bula. Sa raica rawa o koya na lotu vinaka. Sa raica rawa o koya na qarava na vanua. Sa raica rawa o koya na vakararavi ni lotu e vaka e volai tiko na lesoni. Ena 11, e Jiova ni lewe vuqa, sa kalougata na tamata sa vakararavi vei kemuni. Na gauna sara oqo, ena sa vakasosolo kina ena noda lako tiko kina, da tomika rawa na noda tali, na noda vakararavi vua na Kalou. Nikua da mai lotu vata kina kei na wekada sa leqa toka. Gauna noda lotu vata, na bula kei na mate. The living and the dead. Nikua, veigauna kece, vakavure kina lotu vei, ena gauna eda lotu vata kina, o keda na bula kei ira na mate. E dau sega ni cala kina. Baleta ni dau vakadidike tu, era dau vakadidike, era dau vakadidike, ena gauna ni mate, era dau lako tale mai kina o ira na agilosi ni mate kei ira na itokani na vuravura ni mate, mera mai tuberi koya ki na vuravura ni kina. E yaco tale ni vakararavi ki na bula, vakararavi ki na mate, qo na gauna ni veikaikai eda mai vakavure kina ni vei. Ia sa kalougata ko ira era vakararavi vei Jiova, ko ira era vakararavi ki vua na taukei ni bula. Ni gauna era na mate kina, e dei tu na nodra vakararavi ya, ni ra laki maroroi tale ga ena vanua era sa lako kina. E vuqa tu na rai era rai kina o ira dau ni timu, me baleta na mate kei na bula. Na lotu sa dei tu, ni dua tale tiko na vuravura e vakarautaki tiko me baleti keda. E varai kina na Joni 18. Ni sa laki vakarautaki e dua na tikina me nona, eda na qai mai kau tale, eda laki tiko vata kei koya e taukei ni bula. Ena yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Sa vakanuinui sara tu na soqo nikua na vakacegu kei na vuvale vakaturaga. Ena tiki ni siga oqo, me sa tiki ni siga ni noda betia rawa na veika vinaka, na nodra yalomatua, na nodra vuku, na nodra vutuniyau, na nodra itovo vinaka, na nodra lotu vinaka kei na nona gauna. Sa tu ni karua mai ni bera ni laki vakavavale na vakasuka. E dau sa tu na kena ivalavala. Na sa vakarau sini na koro vakaturaga, na koro vakaturaga. Lu taka na dau lu ni kisima. Ena kena ivalavala. Vei au, au vakadewataka tiko, e dua na vakamau, na kena ikarua, me veitia rawa kina na veika vinaka a dau rogo ka vakatalitali tiko. O ira na tukada na qase era kila tiko na kena ibalebale dina. Na vakalevu tale e se ira kila sara tiko na kena ibalebale. Eda rawa ni vakavakayagataka na veika vinaka eda veitia rawa. E yaco vei Jisu Karisito ena gauna na mate. Ratou vakasosolaki na tisaipeli kei iratou na marama. Kena ibulubulu sa tukuni ni sa lako na ibulubulu. Kau kila ni se ko levu sara tiko ga na nodratou via rogoca tale e vakavure na Turaga. Na nodratou via vakadinadinataka ni o koya na tolu ga na siga ena loma ni kena, na loma ni mate, ni o kena kila tale. Kei na nodratou laki via vakuria na nodratou na lalataka na loma ni kau vinaka ki vei koya na Turaga, ni sa tu ga o koya. Qai tukuna tu na iVolatabu. Sa qai rairai mai e dua i bati ni bulubulu e vaka na yalo. E sega ni tukuna ni o Jisu, tukuna sa vaka na yalo. Ko na yalo ya, ko kaya tu qo me na sema kina nikua vei ira. Vaka tu ga na yalo, dina ni sa mate. Eda veitia rawa qo, meda vakayalomatua kina. Sega ni rawa ni da vakayalomatua tiko ni sa dumuri tu na yalomu kei na nomu itovo ki na itovo vaka se vaka na loma ni Kalou. Sa kau tu na yalomu, e vele tu nomu yalo. Sega ni rawa sa dusia tu kina ena mauri ni nomu itovo, nomu vakarau, na sakasaka ni nomu itovo, a sega ni donu me tiko vei keda na iTaukei. Baleta ni sa dau rogoca tiko vakasoma na veika baleti ira, ira na tukada na Tamada. E sa dokai rau tu na nodra bula. Era turaga na vuku, era turaga na vosa. Era kilai na matanitu, na lotu kei na vanua. Na cava e levu kina vei keda na gone? Meda tomitomika rawa na veika oya. Au dau kaya tiko na veigauna kece vaqo, tomika rawa. Ni bera ni qai biuti ira vakadua na kena yaco tale, me ra sa kuvu ni soso, ka ra sa qai sema tu ga na vuravura ni yalo. Vuravura ni yalo. E kaya tiko o Jisu, au na veitala mai e dua. Na Yalo Tabu. Na Yalo i Jisu. Ka tu na vei dua na turaga ni kota ya. Ena basika tiko na yalo. Na nona ivakarau. Rau rogo vaqo ni tasogo na katuba. E rorogo mai na rogo ni taubale. Na rorogo ni kai. Dua na ka e tabu rogo sauri. E tu vakavuki tiko na yalona, bera ni bulu. E yaco vei Jisu Karisito. Oti e 2000 na yabaki se tu vinaka tu vaqo na yalona. Vakatokai na Yalo Tabu. E tiko vakavuki tiko ni yaco kei ira era sa mate. Tukituki vakadodonu, vakamaqosa, kena vakadodonu. Koya ena tukuna mai. Ka vosa kina ko Jisu, me vaka kina na vosa. Au na qai tala e dua. E laki vosa tiko vei kemuni na veika kece sa vosa tiko vei kemuni. Ni na yaco mai na gauna ni siga ni sucu, e sa na bula sara tale tiko na veitovo ni ivakarau vei kemudou saka na wekaqu mai na Dauvesi kei na vuvale vakaturaga vei na ena ivakarau sa biuta sara tiko mai na wekada me biuti keda ena ivalavala ka na vakarorogo kina o ira era susugi ira. Oya na veika eda rawa ni kaya nikua, meda kila taucoko kina na valenilotu vakaturaga. kemuni na makubudra vakarua, makubudra vakatolu, vaka kina na makubudra kei na luvedra, ko ira vakarorogo sara tiko mai vei keda na lotu edaidai, meda vakavinavinaka tiko ni dua na ivakavinavinaka rawa kina na ka tokani ira, me vaka sa liu kina ko Karisito. O Jisu a sa tekivuna vei keda 2000 na yabaki na yagona e sa vuca, e sa tucake tale, e sa laki kina na liga ni Kalou, na yagona ga na yalo ni mate, na yalo ni bula. E tu vakavuni vei ira era masuta na yacana. Tiko e vanua sa tiko kina, me vaka sa kaya tiko na nona vosa na Joni 14. Na laki vakarautaka kina na nomudou. Lesu tale mai kei kemudou vei au, dou tiko sara ena vanua au sa tiko kina. Dau gauna ni marau, na gauna ni lotu vata kei na mate, baleta ni da tu ena taratara, ena rua na tara. O ira na mate, e keda na bula. Ko ya sa tu na siga levu. Eda lotu tiko, ka matataki ira na mai, ira sa tiko, kei keda na sa bula, eda qai kacivi malua, eda vakayagataka, ka vakadodonutaka na ivakavaka, ka da vakararavi vei Jiova, ka ka sa tiko na Same 84, 12, i Jiova na iveivuke, sa Kalou na tamata, sa vakararavi vei kemuni. Ena yaca ni Kalou Tamana, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu, ni sobuti keda na nona vakacegu na Kalou, ni siga levu. Sa dua na masu. Keimami vakavinavinaka sara vei kemuni na neimami Kalou. Keimami vakavinavinaka na nomuni loloma. Keimami vakavinavinaka na Kalou keimami, ko ira sa tiko yani. Keimami vakavinavinaka na tiko edaidai, ko ira sa mate. Keimami vakavinavinaka na tiko edaidai, na neimami tiko rawa keimami na bula tu. Na itavi bibi, na itavi vakai, na itavi cecere, neimami veitalai edaidai, keimami kila ni na laki tu, ka vakasaqara keimami tiko mai. E cava na ka kina na veiciciyaki ena bula. Keimami kila ni keimami na sautaka kina mai lomalagi. Ko kemuni ko na isevu ni mate, ko ni kila e tau mai na mate. Ko ni a kaya, nomuria na wele. Dua na gauna, keimami na curuma tale ga na draki ni bula oqo, ena neimami bulubulu sa waraki keimami. Vosa ni vakacaucautaki sa waraki keimami. Na lotu ni veitalai sa waraki keimami. Edaidai mo ni vakatara me keimami marautaka na siga oqo. Ni sa voqa tale na luvemuni, ka na voqa vakaveitaratara vei keimami ena vuqa na gauna mai. Mo ni vosota na neimami malumalumu. Ni vakadedetaka na neimami bula, me keimami sarava kina na veika vinaka. Vakarautaki koya kina na vuravura. Ena vuravura oqo sa vakarautaki sara vakamakosa. Sa kaya na nomuni vosa ni sa vinaka sara. Keimami masu ena yaca i Jisu na iVakabula. Emeni. Sa ni sere vakarautaki ni 143. Sureti kemuni, da, na ka sere. Na tubu qo ena siga nikua. Eda sa rogo na yalotata na Kalou. Eda rogo na kei tuvatuva me baleta na yalo itutu vakalotu. O na vikila ena gauna me cola koto ga ena dua na ivuda. Ena veigauna sa oti me yacova mai na siga nikua. Na veitarogi na tabua. Ena rigi na lai tatau. Na lai tatau ena lotu. Ena siga vinaka nikua. Sa nuitaki ni sa na lai dodonu ka savasava. E dela ka tata ka cabe, ia vua drau. ina vanua, ina lotu, ia murumata tu. Naka. Iko soro qo i Murulima na wawa ni sau. Naka. Tabua na tabua ni Werelevu, na tabua ni Momo. Iko soro qo vata ga na itukutuku sara ga qo tena dara tabu na vanua i Vuda ina siga levu tu. Na tabua sa lai cavuti me kei tatauri na lotu. Sa lai tatau na karua. Sa mai oti na kele qaravi tu na itavi. Na lia na gauna balavu. A tiko tale a kena Kalou me qaravia na kei itavi. A sa qaravia vakavina, na qaravia vakaoti. Na duriki vakalevu na veivakamomotaki. Naka. Na duriki vakalevu na veinumi. Naka. Lai numi riki ke me lave kei lia na vatu ni vanua. Tatautaki riki ke ina lotu. Sa qori, au sa qaravia vakaoti na lai tavi. Era sa lai cole qo ya, i vua vaka veivagani. Ina vuku ni tavi biri. A vosatia me na lewe dele ni gauna. Tu kaikai kena cola. E yaco vei ni sa veicoco levu tu na momo levu. Na Kalou o koya ka vei. Na vakalevu, na ka. A le mutu i au o momo sa lai vakarokoroko totai koto me na lotu Wesele e Viti vata qai Rotuma. Na ka. Sa ga tu le na ilesilesi ni bose o Viti. Momo na italatala ni koronivuli ni lotu. Na Jone Wesele. Ina deli ni avuka momo ina oni. Yadra mata na momo na kei taukei. Na ka. Lai vakadudutaki tu me na veideli ni avu sucu momo. Sa me talacia vata na karua ina siga levu ni vua. Na dua karua, burulai na vakacegu. Mami na nokoto ina vakacegu. Na ka. Savasava na kei lai qaravi na vatu ni vanua na itatau ina lotu me vatu bucola. Ka kei liuliu na Karisito, mana. E. Dina. Io. E. Ia me duca bore ewa. Bore ewa. Io. E vakiva. Io. Na vakalevu, na vakalevu. Thank you. kila nomu bula kece ga. Keu cabe ki lagi, ni sa tiko mai kina. Se o moce mai bulu, ko ni tiko tale ga kina. Keu sobuta na mataka, ka laki tiko mai wasawasa. Ko ni tuberi au cake, ka vueti au noqu Kalou. I Jiova, ko ni sa dikevi au, ko ni sa kilai au, sa kila na nanuma ni lomaqu ni se yawa tiko. Ko ni sa dikevi au, ko ni sa kilai au, ko ni sa kila noqu bula kece ga. Mataka ni oti e vuravura na yalona na wekada sa qai ciba. Sa tu ga ena liga ni Kalou. Sa sega ni kauti ko koya ko mate. Sa kauti koya ga na Kalou. Eda sa mai buluti tiko na yagona na soso ki na soso. Na qele ki na qele, kei na nuku ki na nuku. Eda vakadinata sara na bula tawamudu ena vuku ni noda Turaga o Jisu Karisito. Kaya na iVola Tabu, kakua ni rarawa na lomamudou. Dou sa vakabauta tiko na Kalou, dou vakabauti au tale. Sa vuqa sara na tikina na vale ni Tamaqu. Kevaka sa sega ni vaka kina, au sa kaya vei kemudou, au sa lako lai vakarautaka e dua na tikina me nomudou. Au na qai lesu tale mai, na kauti kemudou vei au, mo dou tiko tale ga ena vanua kau sa tiko kina. O cei me na tawasei keda rawa mai na loloma i Karisito? Sega ni dua na ka e tu i vuravura oqo ena tawasei keda rawa mai na loloma i Karisito. Sega na veika rarawa, sega na luvaiwale, sega ni dua na ka tani me na tawasei keda rawa mai na loloma levu i Jisu Karisito. Loloma levu ni Kalou sa tu vei Jisu Karisito na noda Turaga. Kerea me sa dua na noda masu. Ni sa na neimami Kalou na Tamai keimami. Keimami vakavinavinaka ena nomuni dau vakamenemenei keimami na tamata. Ni buli keimami me keimami ka talei duadua e matamuni. E kaya na iVola Tabu, o keimami na loa ga ni matamuni. Dau tu ga vei keimami ka raviti keimami tu ga na matamuni. Sega ni dua na ka ca dou dau raica vei keimami. Baleta ni sa solia ga tu na matamuni na loloma levu, dou mai solia kina na nomuni bula ena vuku i keimami. Keimami vakavinavinakataka na vanua vakaturaga o Vunisei. Nodra ciqomi ira tu na wekamuni. Ni vosa vakalougatataka tiko na vanua, ka me cecere tiko na itikotiko ni veiliutaki vakavanua. Na vanua vakaturaga saka o Vunisei. Kalougata na kena veivuvale vakaturaga. Kalougata na veiwekani, me kalougata tiko na nomuni lotu. Sa mai kacivi na nona bula e dua na turaga yaga. Yaga ina vanua, yaga ina veiwekani kei na bula raraba, yaga tale ga ki na nomuni lotu. Sega ni dua vei keimami e rogoca na nomuni kaci, e rogoca duadua ga ko Maciu. Ia sa lai tiko vakacegu na vanua au sa yalayala kina vei ira kece ga era vakabauti kemuni. Keimami sa vakanuinui tu na Kalou ni keimami na yaco tale ga ki na vanua au sa vakarautaka ki vei ira era vakabauti kemuni. Vukei ira era rarawa, era tagi tiko na gauna edaidai. Kemuni na Kalou dau veivakacegui. Na nodra ivakavakacegu na yalo rarawa, na nodra ivakaukauwa na malumalumu. Ni vukica mada na rarawa levu oqo me ka ni veivakalougatataki vei keimami. Me keimami qai suka i ke, keimami sa suka ena dua na ilakolako vou. Keimami vakanamata yani ki na siga ni sucu. Tawase ni dua na yabaki vou, me keimami lako ena doudou, me keimami lako ena qaqa, keimami lako ena vakacegu kei na marau. Ni ko ni sa liutaki keimami tiko na Kalou. Vakalougatataka na neimami bula na vo ni bula. Me keimami vakarautaki keimami ki na siga keimami na mate kina. Baleta sa loku oti na siga, na neimami siga na tamata kece ga. Me vaka e kaya na nomuni vosa. Mo ni vakarokorokotaki tiko ena ka kece ga. Vakarokorokotaki tiko na neimami veiqaravi. Vakarokorokotaki tiko na nodra bula na veiwekani. Jisu na isoro kei na neimami iVakabula. Emeni. Loloma levu ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Sobuta tiko na neimami bula yadudua. Sobuta tiko na bula ni vuvale. Sobuta tiko na bula ni lotu kei na liga ni veiqaravi taucoko sara, edaidai, na veigauna kece sa vo, ia me taucoko sara. Emeni. Mai. Rerake, dua, rua, tale. Oti, oti. Mama. Jisu.